الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، أحبتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. O wa terinkandanon cu kuɲini, xa ga dingira wo dingira su ya. O wa munduno Alla maxa subhanahu wa ta'ala, Alla ga na do xaso sabatindi tonŋun kamma, digan xannun do ɲangollundi. Ikhwani, o jokkini do o masalantanɲa kamma, a ya ni juman fasonŋuntaxu. O na tu nanti a wa gelli juman kotan fasonŋuntaxun ŋa. Xay faren ga da kebe ko alayhi salatu wassalam gelli juman kotandi. Faren ti o danŋa sallallahu alayhi wa sallam, Alla ga na tiganden pilla xay faren kamma a na kisi. Faren ti: فيها ساعة لا يوافقها عبد مسلم وهو قائم يصلي يسأل الله شيئا إلا أعطاه إياه، وأشار بيده يقللها. متفق عليه. Faren ti o danŋa alayhi salatu wassalam, a ti waxati wa juman kotandi, kome silamin ta ken ŋa ti gemmallen maxunu, alhala a kaman cigiten ga ni a ga sallini. A kaman ga Alla ɲaagana fayinna ya, ma ga nta Alla ga mani, Alla ga ken po kinna yi. Ken palle faren da koren dabari ti kitten ŋa, يقللها, a ga waxati ke loxondini nanti waxati deppe ya ni waxati gille heti. Ikhwani, janxa ke da koyi nanti juman kota, on xawanta on pammiya, o na duwanŋen gabondi. Amma ke waxati, ikhwani, tuwanun digamun po gabon ŋa kamma, ku na ti ke ya ni, i na ti ke ya ni, amma tuwanun digamun po bangante ɲimmi yimme ga ni kebe, ken ni mani, ken ni laxasaran palle. Juman kotan mumancu dirixota an na duwanŋen gabondi. Amma xere xere yaxe maxa laxasaran palle, dirixoto an na duwanŋen laga xaxada an na mani an na tallan gabondi. Ikhwani, a wa gelli hibe tana xaxada sirengane an nan du soxolati ken ŋa aljuman kotan ŋa, ken ni mani, a ni xay faren ti o danŋa sallallahu alayhi wa sallam, Alla ga na tiganden pilla xay faren kamma a na kisi. Faren ti: إن من قرأ سورة الكهف يوم الجمعة أضاء له من النور ما بين الجمعتين. Muhaddis Muhammad Nasiruddin al-Albani rahimahullahu ta'ala da hadis ke tasih Sahihul Jami' noxondi. Faren ti o danŋa xaxade alayhi salatu wassalam, a ti sere be ga na Kahfi soran laga an ga na xara juman kotan ŋa, a ti Alla wa xurandindini a kamandan ŋa gelli noron ŋa fo kebe ga mani a ga jumanin pilli mani, jumanin pilli do me naxa. Ikhwani, riwaya tana xawanon ŋa xaxadi, Albani nda ken xa tashih, nanti sere be ga na Kahfi soran laga an ga na xara juman ŋurondi, Alla wa mani, Alla wa xurandindina an da ŋa noron ŋa fo kebe ga an do me naxa ŋa katta minna a do Baytil Atiq do mani, a do Baytil Atiq do me naxa. Almuhim, ikhwani, janxa ke su wa koynoyi nanti juman kota a do juman ŋuro, on dirixoto on pammi, o na Kahfi soran laga, o na mani, o na xarati gaboyen ŋa. An nan diri xoto Alla ga da ŋa, an na kafi soranco xara wurondi. Yillen xa ga na kare xa xadi kiyen di, an na yille kafi sora lagana xa xadi, an na mana an na xara. Mesel Alla ga nta a xara ŋa i hillu sudi, an nan diri xoto wuro ke do kiye ke xoni i banu mena maxan piri diri xoto an nan katu mani kafi soran xara ŋa, imma an na xara juman wurondi, walla an na xara juma mani juman kiyen di. Idan ikhwani, kahfi soran xaranŋe juman kota, a xeerin ga be ɲaani, a barajen ga be ɲaani, Alla wa yilleni xurandindini an da ŋa gelli mani gelli noron mani noron po kallanŋunten ŋa. Ikhwani, o na ta wo gelli hiyogo soron ga ken dabarini ken ni mani. An ŋa walla gabe wano ŋa gelli silaminin di, i wa aljuman kota lagana, i wa xere xerene ti mani, i wa xere xerene ti sumen ŋa. Xifare alayhi salatu wassalam, a do kaba nanti o maxa aljuman kotan xere xere ti sumen ŋa. An tuwaxun na ɲa yi, an ga na ɲa aljuman cumini, imma a na ɲa an da alxamisan cumi, an na aljuman cumi kahinay basunta ken di. Walla, aha, ken ga nta an ŋa aljuman cumini, an na yilla yilla karan cumini, a ga di sibiti selle ke ga na ɲa xa xadi basunta ke di. Amma an nan ti an na juman kotan ɲa raga na ken xere xere ti duran cumeyi, ikhwani, o na ti ke kundu xifaren do kaba ke alayhi salatu wassalam. An ga munda an na sumen ɲa dabari, an ga munda an na xeerin ga be ɲa dabari, diri xoto fon dabari faren ga ɲi kebe dabarini faren ɲi tenenŋen do mani faren ɲi tenenŋen do alxamisa ɲa raga na ga sumini. Tenenŋen cume, a do alxamisan cume, a barajen ga be ɲaani, a xeerin ga be ɲaani, ken ɲaani xifaren ŋa alayhi salatu wassalam, a ken ɲi tenenŋen cumini, a ɲi alxamisan cumini, diri xotan ken xa na tenenŋen cumen do alxamisan cumen ga bondi, ya xeyayati an xifaren ŋa alayhi salatu wassalam. Ikhwani, o na ti wallah, a wase mani, a wase sumen da ŋa fasonŋuntaxu Alla ti mani a ti i ke yimmi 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 a na mani a ti i ke yimmi a na sumun te lagana i ga bani i ga tugana. Ken moxo xa ni ikhwani, o tuwaxun na ɲa ŋa yi. Nanti xa da an ga sumen ɲa munda xaso su ga na ri Alla wa yi mani Alla wa yi bito sikki ragana an na mani an na sume xaso su noxon di. Worni na bito sikki sumi xaso su noxon di, Alla wa sahanan da ŋa nanti an da xasu muman ɲa sumi, ey xasu muman cumen baraje, Alla wa ken ɲa wuta o mana wa barajen kinna ŋa me na to an ken da mana an ken da xasu bi mana an da bito sikki bana sumi mani, a ni xason noxon di. Idan an nan diri xotan na ken xa ka han cumen di, xason ga na kiɲe, an ga na kata sumunu 13 do 14 do 15, a na ga n paso. Xara an ga ma kata kitte ken di, almuhim an ken nan kato bito sikki kitta xason di. Imma an di batundi me yaba, mande hata hata me yaba, idan silamin xason ga na ri diri xoto xeere ɲa an nan kato mani bito sikki kitta xaso su noxon di, idan ken ŋa xati Alla wa mani, Alla wa xasu muman baraji timmante ɲa wuta wa ken ɲa barajen kinna ŋa. Ikhwani, ken ga na giri no ŋa, o na tu nanti masala ɲogono ŋa a hamminten ni moxo siri gelli juman kotan di ken ni mani. A ni masalan sere be ga na ri misiden di. An da ɲi almami ŋa arkanpillandi ŋa a giri gelli arkanpillandi xurunguragaye. An ken ga ɲi rono kahini almami ŋa ken da ɲa giri arkanpillandi xurunguragaye. Yere o wotini an ŋa rono kahini almami ŋa salle hanan ŋa niyen ŋa, almami ŋa na salamu ŋa ra an ken ŋa mani an ŋa arkanni na xatara gana an na mani an na salli. Na tuti mani na tuti an ken ma arkanni su kita do almami ŋa. Idan an ga na ri juman calle ŋa, an ga ma arkanni su kita do almami ŋa. Idan an na tun nanti juman callen dan ken piri, an ŋa mani sallini, an ŋa salli hanan ɲa ragana, an ŋa sallini. Walakin ikhwani, juman callen kota, a ga na gemu sallen xa kota ŋa, o na mani ɲaana. O na ti xifaren ŋa sallallahu alayhi wa sallam, صلى النبي صلى الله عليه وسلم. Alla annabi ɲimmen calli, Alla ga na tiganden pilla annabi ɲimmen kama na kisi, العيد ثم رخص في الجمعة فقال من شاء أن يصلي فليصلي رواه الخمسة إلا الترمذي وصححه ابن خزيمة. Xefare alayhi salatu wassalam, a ti kota ɲogo juma ɲangi mu mani sallen kota. Faren ga da sallen calli, ay a ga duguta salle xaron ŋa, faren da no wondi nden dabari gelli juman calla, ta gani be xano an ga hadarini juman callen da an nan padari, a ga ma sere be xano Alla we toxo kandi, walakin an tuwaxun na ɲaŋay nan ta an ga mari juman calli su, an ga mana an ga salle hanan calli na battindi. Amma ken won taxuna ko daŋa a ni sere kebe ga hadari mani a ni salle xaron ŋa, an ga hadari salle xaron ŋa, an ga da sallen kita. Idan an na tu newe yani an na ŋa ganan xano an na daga juma ke salle, a ganan xano an na toxan kandi. Mais an ga ma daga juman xoni salle, an tuwaxun na ɲaŋay nante an ga mani an ga salle hana ɲa sallin mani an ga sallinan kandi. Amma ixwani almamin ŋa, a ken nan xawanta a na limi siden diya, a na salli to soron ŋa soro kube ni ga hadarini mani ga hadarini bi mana juman ŋa. Ixwani ken xa gana giri masala tano na a hamminten ŋa ni moxo siri yalo wa lojuru gana kiteno ŋa gelli jamu lojurunin ŋa. Est-ce que a wa gemme ba, o na juman do laxasaran ka huma mey, o na ti tuwanu ɲogoni ta wa gemme, walakin digamun po banganten do i ho jitanten ŋa ni kebe ya, an ta gemme o na aljuman do laxasaran ŋutu o na kummana o na kun ka huma mey, ixwani ken ta mani ken ta gemme. Amma selle almami be gana dabarni kebe gan paso o na nuxudun xullaxu. Mais selle a gana almami ke ga ken ɲa kamma a ken bara walla. Yalo an ken be ga sallini kahini a gana ni jamu ke dabarni an nan xawanta an nan bugu miside ke de ya ba walla an nan toxono tina bal an toxono ŋa. Mais a ken gana ni laxasara ke kappa me bi mana katta juma ke yi. An ga laxasara ke sallini kahina me an ken ŋa ŋa ni ya na ti nahila ŋa. A gana salamu ŋa ra an na daga laxasara ŋa xati ŋa na kiɲa an na yille man an na yilla laxasara la gana an na salli. Idan ixwani, a wa xo waxati lemana be ga ɲo maxa ɲi wa xasu kuɲina wa xasu mamana. وسبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.